Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuv vam tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua txhua leej txhua tus. Tau ob hnub no kuv tsis tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum YouTube no lawm. Kuv vam hais tias nej sawv daws yuav nyob zoo. Kuv yuav rov qab los muab ib zaj dab neeg tham pub rau peb mloog. Nej nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib mus txog thaum xaus seb zoo li cas. Lub sij hawm thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb yog peb leeg viv ncaus xwb. Ces kuv ho yog tus ntxhais thib peb lawm, ces ho yog tus nkauj ntxawm lawm no los mas. Ces kuv ob tug me niam laus nkawd kuj mus muaj neej tag li lawm. Ces tshuav kuv thiab ob peb tug nus peb tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Lub sij hawm thaum kuv muaj hnub nyoog 15 xyoos lawm mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj txoj kev cia siab rau kuv tshaj plaws li. Vim hais tias tus Hmoob twg pom los lawv yeej nyiam thiab yeej ntshaw kuv mus ua lawv cov nyab, lawv yog lawv tus nyab tshaj plaws. Lub sij hawm thaum ntawd mas Hmoob Mes Kas los los tas zog mas Hmoob Mes Kas nyiam nyiam kuv ua luaj li. Ces muaj ib tug ces nws tsis hais rau kuv hais tias nws yuav yuav kuv xwb no na, tus Hmoob Mes Kas na. Ces nws tseem coj kuv niam peb mus ncig tab laj los mus yuav khoom noj khoom haus txhua yam txhua tsav, nws yeej ua tau txhua yam txhua tsav npaum li zoo nkaus nws yuav yuav kuv ntag. Ces muaj ib zaug wb mus rau tom nws lub hoob los yog nws lub hoob pw es nws los xauj pw na. Ces nws cia li hais tias kom wb mus rau saud xwb es cia niam thiab txiv lawv nyob rau hauv no. Nws coj kuv mus ces sim neej no loj luaj li no mas Hmoob Mes Kas nyuag qhuav ua yus thawj teg xwb mas zoo nyob tshaj plaws li. Yus xav hais tias yus muab yus lub cev nkauj xwb rau nws kom nws yuav yus no ces yus muab tag mas nws yeej xav hais tias nws yuav xwb no mas nws hais na. Mas nws thiab yus peb, nws ua li ntawd rau kuv tag mas nws zoo zoo siab na, nws xav hais tias nws tau kuv lub cev nkauj xwb thawj teg lawm mas nws zoo siab tshaj plaws li. Peb mus noj mov mas nws yeej tsis noj mov li los mas nws luag ntxhi rau kuv xwb. Kuv xav zoj hais tias ab, nws niam zoo siab tag npaum no, kuv xav kom nws yog nws yuav kuv tiag mas. Ces tau ob peb hnub tom qab xwb ces nws pauv siab kiag lawm. Ces nws hais tias kuv mas niam muaj Hmoob Nplog npaum ub npaum no ces nws cia li khiav lauj, nws cia li tsis kam yuav kuv ces nws cia li khiav ces nws muab nws tej foom tej ub no kaw du lug. Ces kuv niam peb nrhiav nws qhov txhia qhov chaw ces tsis pom li lauj, hu rau nws ces nws tias nws nyob rau puag pem ub lawm xwb. Hu rau nws ces nws hais tias nws nyob puag nram Vias Cas rau Luam Hab Npas lawm xwb. Ces peb ua tsis tau tes los yog peb hais tsis tau tus Hmoob no ces ua ib siab ces kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam lawv nyob lawm. Es txawm nws khiav lawm los kav liam. Ces kuv los nrog kuv niam lawv nyob ces kuv tawv ncauj ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tsis tau kuv lauj. Kuv yog ib tug ntxhais uas ib yam tias lawv muab yus ua thawj teg lawm na. Ces yus cia li huam huam yees ces yus cia li yuav mus ua li thiab no na. Ces kuv cia li mus ua dog ua dig, tham Hmoob ua dog ua dig, tus Hmoob Mes Kas twg los tham ua xwb los kuv yeej kam tag nrho rau nws ua li. Ces Hmoob Mes Kas los tham kuv lub sij hawm ntawd mas yus muaj 15 xyoos xwb mas tseem zoo nkauj mas lawv nyiam tshaj plaws li na. Ces lub sij hawm kuv muaj hnub nyoog 18 xyoos lawm lauj, ces kuv xav tias ab, sim neej no yus lub cev nkauj xwb los luag muab ua puas tag, luag muab yus tsuav ntsuag los yog muab yus tev ntawv tag lawm, ntshe yuav tsis tau txiv yuav los zaum no. Ces kuv thiaj ua ib siab mus ua niag neeg poj laib poj lees nrhiav noj nyob hauv teeb liab teeb ntsuab. Ces nim no niag me dub los na, Mes Kas no los mas, nws los es xyov yog ua li cas kuv twb tsis paub nws lus li los kuv cia li lam mus nrog nws tham mus nrog nws nyob caij nws li tsheb mas. Sim neej no yus tau ntsib ntau rab mas zoo tshaj plaws lauj. Tiam sis muab hais rau nej sawv daws hais tias qau Hmoob no mas nws tsuas me thiab tsis zoo na, tiam sis yog hais tias cov qau Mes Kas no mas sim neej no loj los loj ntev los ntev na. Yus npuav los yeej npuav tsis tag, yus nyem los yeej nyem tsis tag, ua mas txo chaw tshaj plaws sim neej no. Tos li peb cov poj niam mas lawv pheej xav hais tias lawv yuav mus tham Meskas thiab tham Mes xwb no los nws kuj yog ib qho zoo thiab. Vim Hmoob ua no mas nws tsis txawj ua tsis txawj nyom mas tsis txog chaw. Ces kuv thiaj txiav txim siab mus tham tus Meskas ntawd tau ib ntus na, ces nws tsis yuav kuv thiab lauj. Muaj me nyuam los nws pheej kom muab kaus xwb, thaum nws nyuam qhuav los tham kuv mas nws xav tias nws yuav kuv xwb no. Tham tham ces muaj me nyuam ces nws pheej tias kom wb muab kaus xwb. Muaj tsawg tus me nyuam los kom wb muab kaus xwb, ua txog thaum kawg ces nws ho tsis yuav thiab na. Ces kuv nyob nyob ces tsis muaj leej twg kam tuaj tham, tsis muaj leej kam nyiam kuv li lauj, yus los lub hnub nyoog laus zuj zus lawm thiab. Ces cia li muaj ib niag yawg laib tuaj tham tham kuv, nws twb tsis muaj vaj muaj tsev tsis muaj chaw nyob ces nws tuaj tham ces nws hais tias nws yuav yuav kuv xwb, nws mas hlub nyiam kuv tshaj plaws li. Ces cia li muaj niag yawg laib ntawd los ces kuv cia li ho ua ib siab txiav txim siab mus tham niag yawg laib no. Ces nws thiab kuv wb cia li ho los sau los ua lub neej ua ib yig neej nyob lawm xwb. Ua txog thaum kawg tsis muaj txhaws xyaum, yus tsis mloog niam thiab mloog txiv hais ces txog thaum kawg yus tsis muaj chaw nyob ces yus thiaj mus ua neeg khaws neeg loj leeb li no xwb.